Сёння мы з вамі чытаем 137 санет Уільяма Шэкспіра, спачатку на беларускай мове ў перакладзе Уладзіміра Дубоўкі, а потым на мове арыгіналу. Што натварыла ты са мной, любоў? Мяне ты слепіш і сама сляпая. Хоць вочы знаю, дзе б красу знайшоў, замест дабра якраз благое маю. Калі збянтэжаны у затоцы я свой якар кінуў на такой мясціне, дзе карабель ідзе ля карабля, дык хто ж за гэта адказаць павінен? Чаму для сэрца выбіты папар мог выдацца сядзібай самай вартай? І вочы імкнуцца пад няпраўдай мар схаваць ману ганебную парт. Відаць, што сэрца пры сляпых вачах з хлуснёй згубіла свой праўдзівы шлях. Thou blind fool, love, what dost thou to mine eyes? That they behold and see not what they see. They know what beauty is, see where it lies, yet what the best is take the worst to be. If eyes corrupt by over-partial looks be anchored in the bay where all men ride, why of eyes' falsehood hast thou forged hooks, whereto the judgment of my heart is tied? Why should my heart think that a several plot, which my heart knows the wide world's commonplace, or mine eyes, think this, say this is not, to put fair truth upon so foul a face? In scenes right true, my heart and eyes have erred, and to this false plague are they now transferred.